Puila no media friends no belai khe hambai. Tini chwng belai kha khammani kok. Chini 23 nong Ompi Nagar ADC constituency hai khe ba Bidhan Sabha wngkha hinkhe 41 Ompi Nagar ni under o kwlaibo chini MLA Sir Pathan ni omo area tei MDC wngkha hinkhe chini Sir Sodagar Koloi ni area. Chwng tini oro YTF Ompi Block Committee ni wngwi chwng ma phaimani wngkha kaisa no belai kha khammani kok. Thangnai 2 tarik, o mas ni 2 tarik o no chini Rajesh Kaipeng Twidu Hospital gandaro accident wngma bai boni sakani buma hoite yak hoite ekdom pura pura injure wng thangkha. Chole maya, tak porjonto bacha maya, kok kaham khe sa maya. Tei boni bwta tongo oro jaga Joshua Kaipeng. Tei boni yong tongo, boni yong bwrwi tongo, omo hai khe borok naikani naiwi, even teibo kha samani kok hai khe ba kha khamani kok, boni buma bupha bo o swngcharo kwrwi, boni bagwi chwng YTF rok, bubagrani warriors rok chwng jekunu borokni problem wngma jaga o nirok bachai di hinwi bubagrani dagijak ba chwng tini oro phai sok phaijak. Ani ukulok tongo ang, yang tongo chini Ompi YTF ni secretary Pasan Kaipeng. Teibo tongo boni bwta, yang boni oroni parani khoroksa leader tongo dara Gongga, oroni boni no, and ani ukulok tongo chini Dunia Koloi, teibo tongo dara Suraj Singh Koloi, tei Danira tongo, o jaga chini YTF ni member, chini Sagor tongo, Krishna tongo, teibo o jagani tongo. Tei bo haino hachalni phaimaliya khlaiwi, norok phano thanglai sidi hinwi je mansak 100 phangkha, 200 phangkha, 1000 phangkha, chubanai rok bo haino chini Ompi ni YTF rokno borokno bo oro bachawi nini rokni bwskang kok sa tini borokno bo hambai, borok phai manjaliya o jaga bo hachal kuk bai hinwi. Tei chwng o jaga o hajar hajar lakh lakh chwng bono chubama bo haiya. Boni tongthani chathani bo kisa naijakni phano bo o kisisa chwng yak kholokmani bai boni samungo nangthung, samungo chukthung, omoni bagwi se chwng ma phalijamani. Kunu media o chwng oro focus wngwi kisi chubalaima rok no borok video khaio, omo haiya. Chwng khaimani bisingtwi bwibo nugwi swrwngmung mathung, omo se chwng phunuknani muchungo. Boni bagwi joto phai manjaknai ani YTF no bo ang hambai ma yapharo. Tei tini o jaga chwng khoksa tongni chubai thangma bai simi chwng paiya. Phainai salo bo boni bomo hai bo condition bahai wngkha, bono bo chwng nainai kho. Tei o parani no bo chwng saima kwlango, omo sanani muchungo, boni problem rok wngkha hwnkha hinkhe Pasan Kaipeng bai pha kwrwng langthung, chini leader rok bai pha kwrwng langthung. Hai khlaiwi boni life no, boni jibono chwng o swngcharo naithothok swngcharno teibo bobo nukthung, tei o jaga bobo joto borok bai no bobo dophani samung khaithani bobo samung khaima jaga bobo dai samung khaima langthung. Omo hai khlai chwng Isorni thani, Kaitorni thani bo chwng prayer khainai tei lobnai. Aswkno hambai.